Welcome back to the mix, lovelies and friends. And on the mix we have Marcia. Now, Marcia is sending out a word of advice to people who are talking about her and saying that she was homeless. Well, they're saying, she's saying that basically that these people, they seem like they've never had their backs turned to the wall before. And she's, you know, just saying to them that sometimes people have their ups and downs, basically, and their backs will be turned to the wall. But she knows that even if her back was turned to the wall, she wouldn't have been homeless because she has her sisters and brothers who love her dearly, who loves her dearly, and would have been there for her to take her in if she needed to be taken in. So she's saying that people can say whatever they want to, and she's basically not gonna waste her time on people to argue because she have upscale people, people of all caliber that watches her, doctors, lawyers, and other people that watches her, and she doesn't believe that, you know, basically she's supposed to be a certain way because of one person. So go ahead, everyone, and go catch the video. And remember to like, share, comment, and subscribe to the channel. And as always, lovelies, you know what to do. Stay safe and be good. Doctors a watch mi, mi have nurse a watch mi, mi have all kind of people a watch mi. When mi keep dem company inna hospital. So, and they're watching me. Big up to all those people. So mi nuh supposed to come up here when those people take dem time out fi sit down and a watch mi. On a serious note, yuh have a set of nurses in Fort Lauderdale, in Florida, weh sit down, doctors and nurses, weh sit down and watch mi and laugh. Mi nuh know how some of dem understand mi, both black and white. And dem seh I'm funny. Dem watch mi almost every day. Well, mi know few of dem watch mi every day. And dem sit down deh and dem watch mi. So it's not like seh mi nuh have all kind of people watch mi. So mi should not, I should, and dem said, "Oh, she's very funny." So can you imagine you're into a nursing facility or a hospital and you have a bunch of nurses and doctors who have the time, when dem have the time to sit down and watch you, and you're keeping their company so their day can go faster. Do you know how hard it is to working in a hospital where there's so many sick people, and these nurses are looking after people that are just come out of surgery in ICU and see people in critical conditions, people that are taking their last breath, and dem haffi a call code blue and a do defibrillator fi get dem back. You understand? So can you imagine? And I am putting a smile on their face where dem laughing. Some of dem all a go inna the closet go hide just fi watch mi video, fi show you how mi put a smile pon dem face. 'Cause dem tell mi. Dem all seh sometimes mi go inna the closet go hide fi watch you. So just to show you the power that I possess in people's life. Eh? On a stressful day. Do you know how stressful it is to work into a hospital and see people coming there every day with critical condition? Do you know how stressful it is for you to just have a surgery and the next couple of hours the person passed away? After you work on that person for 6, 7 hours, trying to get that person to resuscitate that person, and you're working hard to pump back dem heart to come back, and then you have to go to the family members and tell the family members, seh, "Listen, I'm sorry, we lost her." That doctor have to go home with a guilt on his face and said, "I tried my best." And these nurses have to be there too to see everything, because they are the one have to do the final touch up and write up paperwork and do and cover up and do all kind of thing. You know what kind of mental capacity that take a toll on these nursing staff? Because if we can work in the home care field and we just a see one patient every day, then can you imagine when you're around so many patients in a hospital and these nurses take you for their comedians and to keep them going every day. I remember in the heart of Corona, I entertained. People a drop like a fly, the amount of nurses weh dead. And a lot of Jamaican nurses and other nurses reach out to me. People who I've known, and dem nah chat to mi no more. And dem reach out to mi inna Messenger and seh, "Bwoy, Marcia, I'm telling you, we listen to you every night. A keep a church service and a give us joke. You are the one that keep us faith to go get through the night. Every minute you hear pon social media, goodbye to this a nurse friend, a good night. Dem people, mi know people weh mi used to, weh go a club, come home and dem find her dead inna the living room. As she come home, she just tiptoe and dead inna her living room. Just come home from work, dead with her clothes on. Several. Dem a find one other one dem mi know too, inna Queens, inna Saint Alban. When dem go deh, she a stink because she live by herself and nobody a call her, couldn't find her. And some a dem have to left there because the morgue full. A truck dem have the body dem inna. Do unu remember dem time deh? I want unu forget. It's coming back again. Soon and very soon, it's coming back again. And I hope that unu have God with unu this a time, because some a unu nah spare, because unu too wicked. Because God already done spare unu life and give unu fi get salvation, and unu didn't get it, but unu come pon social media cuss people. Famine now tek nuff a unu. And unu homeless, 'cause unu nah have the money, dem go kick unu out a the house. And then unu can remember unu a call mi homeless pon social media with unu bright self. Like a mi a the first person is gonna left an apartment. But unu can't come, so unu will know how homeless feel when unu back is against the wall and unu don't have nowhere fi go. 'Cause a nuh everybody have brothers and sisters a foreign. And every brothers and sister is gonna accept you. But mi know mine, dem will accept mi with open arms. Dem nah mek mi sleep out a road. Dem nah mek mi sleep out a road. Mi a dem last sister, dem nah mek mi sleep out a road. Mi can tell you that. So I hope unu mek unu preparation good when time unu come pon social media and try to put people down. I hope so. I hope unu think about 2020. I hope unu know that. I hope unu know that God have mercy pon unu when unu work 12 hours a day and drive home inna night time and unu tired like a dog. Some a unu all a fall asleep pon the road coming home. And my video unu use fi comfort unu self. Unu wicked wretch. Unu wicked wretch. The same girl unu a put down a mi same one unu use a night time fi get unu coming, reaching home. And mi nah put mi mouth behind mi. My video unu use fi give unu joke, fi mek unu eye open up. No coffee. My video. My videos unu use fi drive home a night time so unu nuh run off a the road all the way unu tired and sleep a come inna unu eye. And unu gwaan like seh, and unu come pon social media waan fi put mi down. Unu crazy? Unu can't put mi down when God lift mi up. God already set my standard high pon the mountain top. Mi a look over pon unu bitches down there. Mi looking over pon unu. Him put mi high. Him nuh put mi fi crawl like no turtle. He put mi to fly high like a eagle. So mi can spot mi enemy dem from the east to the west and to the north and the south. And pick unu up. And spit unu out. And trample unu. So mi gonna tell unu right now, mi deh high above unu. Mi a look down pon unu. Unu cannot touch mi. You understand? I am an eagle. Mi a nuh turtle. Mi nah deh deh a drop pon a belly. I'm flying high. Put that inna unu head. Mi, Marcia Campbell, look down pon unu right now. So when unu waan talk about homelessness and talk about this, I send that back to the pit of hell. That home, all a unu weh a come pon a harass mi, especially that girl weh a call mi and a harass mi every minute. I curse you tonight. That homelessness shall be your portion in the future. And your back shall be right against the wall. And when you reach out to God, God just cut him eye from you and don't see you. So you who a call mi and harass mi every day from the other day, and a write up all kinda, send all kinda voicemail. I curse yuh tonight dat yuh should lose yuh job weh yuh deh pon, and dat yuh become homeless, and let yuh know and let yuh feel what homeless. And everywhere yuh go, no doors open fi yuh. Everywhere yuh turn, a door will be shut pon yuh. I curse yuh tonight dat Satan stand pon yuh right hand from generation to generation. I curse yuh tonight. And I seal dat in di mighty name of Jesus. Until yuh surrender yuh heart fully and solely to di Lord, di curse shall removed. But I curse yuh from today, dat homelessness shall be yuh portion, and yuh pickney, and yuh pickney, and yuh pickney generation to come. Since dat's yuh, and I seal dat. Amen, amen, amen. Since dat's yuh waan come pon yah every single day, come harass mi and a lef messages. It's just because mi only have one phone now. Wait, mi go a T-Mobile store tomorrow, go look out fi one second phone. So mi can play di voicemail and show unu. Mi screenshot di amount of time when di gyal call mi pon no caller ID and a call mi pon a whole heap a Google number and harass mi. Tek it. Yuh nuh have no business. Yuh nuh have no business a call mi number. Yuh nuh have no business a call mi number, tell mi weh yuh a tell mi seh a cuss mi. Even if mi have one man, it's not your man. Even if di man nuh want mi, it's none of your business. It's my business. Mi nuh want yuh and mi nuh want your man. So don't worry about who want mi from who nuh want mi. As far as we concerned, none a dem man nuh want none a we. Dem not even know demself. If dem want demself, but dem nuh know if dem want we either. So if yuh have a man, him don't want yuh either. Mi sure seh him a buss chat pon yuh long time and a cheat pon yuh. Cause from mi see how yuh did a harass mi and di way yuh speak, yuh know seh yuh is a lonely gyal. Yuh nuh have nobody. Yuh a dem likkle dutty gyal weh walk pon social media, pon blogging page and discuss and chat mi every day and mek mi be yuh piss pot and yuh bed and everything. And yuh nightmare and yuh joy and happiness. Yuh nuh have nothing bout yuh. Yuh just siddung every day and call up mi name pon people because yuh don't have no life, yuh don't have no happiness, and yuh don't have no joy. From mi see how yuh a behave, yuh a one a dem person deh. Very unhappy. If yuh want to learn how to get happiness, yuh learn from mi. Anybody don't learn to be happy from mi, well, something is wrong with yuh. Because I come up here and my page is a learning process to teach unu how to become happy, how to mek unu happy inna unu own self. Treat unuself nice and go out and be happy. And anybody trouble unu, trace dem off and get it over with. But no. Yuh want somebody fi miserable like yuh. Mi nuh miserable. That's why when mi come out here, mi can talk anything weh mi want talk, and then mi cut it right deh so and gone back to mi karaoke and gone back to wherever mi want gone back to. That's how mi see it. But no. Yuh want come out here, come tek out yuh miserable life pon people. Well, it nah go happen, yuh know. It nah go happen. It's not gonna happen. Go find yuh own happiness. A nuh mi a di first man in America weh man nuh want. Just like how yuh have man and dem nuh want yuh, dem lef yuh and gone. I'm not the first woman who deh with two, three man, four man, and dem gone bout dem business. Dem talk to everybody is for a reason and a season. Nothing nuh come fi last fi ever. The only thing last fi ever is salvation. Death is appointed unto every, not even death. Death haffi come. So everybody haffi go one a dem fine day yah. Is who go first from who nuh go first. So just mek sure seh yuh have yuh soul right with God. So nothing nuh last fi ever. So nobody can't come talk bout who want dem from who nuh want dem. Anybody do weh dem want fi do, is your pussy. As long as, I seh if yuh have 10 man, yuh haffi be 11. As long as yuh is not the 11, yuh nuh have a problem. Weh yuh a worry bout another woman pussy for? Weh yuh a worry bout another man for? I know yuh, I know nobody nuh want yuh. Yuh can't tell, we don't know yuh. I don't know none a yuh out there. A few people get the opportunity fi know, fi meet mi inna dem life. The people who come at the gala And few people have di opportunity fi buck mi up pon di road when mi go shopping. And sometime mi deny it. Dem seh, "Yuh name Marcia Campbell?" I said, "No, it's not me." But big up unu self. Mi haffi do dat sometime fi protect my identity. Yuh understand? So sometime mi know seh, sometime mi know dat. I felt kinda weird di other day. I saw this lady and she was like, "Are you Marcia?" I was like, "Nope." And mi just turn mi back, give her. But she know it's me. I said, "It's not me." But she know it's me. Mi sorry, miss, but a so it go sometime. Mi seh, "Yuh name Marcia, this is Marcia, man." Mi seh, "Whatever, yuh know." But yes, I mean, mi just like, mi kinda ignore her. I shouldn't have, but yuh know, yuh went, yuh know, yuh go places and whatever it is, sometime yuh nuh trust people. Yuh go places to do certain things, yuh buck up certain people. But if mi never open mi mouth and talk, she wouldn't recognize mi. And mi voice mek she recognize mi, so mi just start keep mi mouth shut. My voice is very famous. A lot of times I'm beside people because when I go to public places, I don't wear my glasses. So some a dem really can't recognize mi. Some a dem recognize mi. 'Cause mi deh pon Hartford Road a walk and mi see a walk and mi hear inna car, "Marcia Campbell." But what happened was she was watching me while I was going live. So she knew I was on Woodland down driving past it walking. So she knew. You know, I am out there doing barbecue in the summertime and people drive down in the circle and call to me and gone. Drive, dem know where I was and dem drive right down here and call to me.